Samung sitra tangnai themrang rok bai chopropjagwi sak dukhu mankha BJP ni adong rok. Chopropmungo sak dukhu mannai BJP ni adong rokno GB sakam nogo thangwi naikha hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha. Laithanai srang salo hasteni montri okra Professor Doctor Manik Sahani yak romwi khorok dogra Tiprasa lukurok juda juda bodol yakarwi BJP ni bana romphailaimani tei Bharatiya Janata Party ni Takarjala mondolni luachimung bai Jonosabha pandao phai manjak phainai BJP ni adong rok samung sitra tangnai themrang rok bai chopropjakha. A chopropmungo sak dukhu mankha kwbangma BJP ni adong rok. Sangrong salo GB sakam nogo sak dukhu mannai rokno thangwi naikha hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha. Sak dukhu mannai rok bai malai kok lambo sakha hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha. Sangrong salo GB sakam nogo thangmani yagulo hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha khuk khengna thangwi bo sakha, BJP bodolni luachimung bai samung bwtang khlaijakmani, phiyaba aro samung sitra tangnai themrang rok bai achomsa phaiwi BJP bodolni adong rok chopropjakha. A chopropmungo yokliya chakra chakrajwk bwrwi rok bo haino. BJP ni adong rokno obo hai khe chopropmani patimungno sejakha hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha tei o patimungo kwrwngjak rokno romwi kwrakni slai kwrak majra rwnani yapri romnani kokbo sakha hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha. জানেন যে টাকারজলা আমাদের এক ভারতীয় জনতা পার্টির টাকারজলা যে মণ্ডল অফিস, সেটার উদ্বোধনের যে দিন ছিল, পাশাপাশি আমাদের ওখানে প্রায় 200 ফ্যামিলির 600-র উপরে, প্রায় 650-র উপরে আমাদের ওইখানে যারা ভারতীয় জনতা পার্টিতে বিভিন্ন পার্টির থেকে এসে জয়েনিং একটা প্রোগ্রাম ছিল। তো সেটাকে সামনে রেখে আমাদের যে যারা আমাদের সাপোর্টার এবং যারা জয়েন করতে যাচ্ছিল, তাদের যখন আসছিল, তো রাস্তার মধ্যে অনেকে তাদেরকে বাধা দিয়েছে। তিন চারজনকে গুরুতরভাবে আহত এখানে করেছেন, আপনারা দেখেছেন। একটা 75 বছরের বয়স্কা মহিলাকে পর্যন্ত আক্রমণ করেছে। কেউ কাউকে দাও দিয়ে কুপিয়েছে, কাউকে ঢিল মেরেছে, বাঁশ ডান্ডা দিয়ে মেরেছে। এই তো রাজনীতি। কমিউনিস্টরা যে রাজনীতি করেছে একই কায়দায়, অন্যান্য পার্টিও কিন্তু ওই কায়দায় চলছে। যদিও আইডেন্টিফাই করা যায়নি, অনেকে মুখের মধ্যে কাপড়, কালো কাপড়, আমি যা শুনলাম, কালো কাপড় বেঁধে রেখেছিল। তো আমরা তো এই রাজনীতির তীব্র নিন্দা করি এবং গতকালও আপনারা দেখেছেন, মানুষ আমাদের পার্টিতে এখন আসতে চাইছে। মানুষ জানে যে আমাদের পার্টি মানে শান্তিপ্রিয়ভাবে এই সরকারকেও চালাচ্ছে, পাশাপাশি আমাদের পার্টিও সুন্দরভাবে চলতে চায় এবং আমরা সেই দিশায় আমরা চলব। কিন্তু কেউ হুজ্জুতি করবে আর কেউ গায়ের জোরে মানে ইয়ে করবে, সেটা কোনো অবস্থা আমরা মানতে পারি না আমরা, এবং আগামী দিন যা করার আমরা করব। আইন ব্যবস্থা, কোনো ব্যবস্থা গ্রহণ করা হবে কি? আইন নিশ্চয়ই চলবে, সেখানে কেস হয়েছে, কেস অনুযায়ী পুলিশ নিশ্চয়ই সেই ব্যবস্থাগুলো করবে। তো রাজ্যে এরকম একটা রাজনৈতিক দলের উপর আর বিজেপি দলের উপরে এরকম আক্রমণ করা হচ্ছে ক্রমাগত। এর আগেও আবার দেখা গেছে এরকম একটা আক্রমণ করা হয়েছে। সেই বিষয়টা কতটুকু এগিয়েছে? হ্যাঁ, এগুলো ধরুন, এই বহুদিনের পুরনো একটা অভ্যেস এখানে বহুদিন ধরে চলে এসছে। তো আমরা চাইছি এর থেকে বেরিয়ে আসার জন্য, এবং আমি নিশ্চিত যে একটা দিন আসবে যখন মানুষ এইসব রাজনীতি বিশ্বাস করবে। স্যার, রাজ্যকে যে ভাষণ ছিল সেখানে আমি বলেছি যে আমরা ঠিক পথে চলছি, তবেই যারা এগুলোকে ভালোভাবে নিচ্ছেন না, নিন্দুকেরা চেষ্টা করছে আমাদের সরকারকে কালিমালিপ্ত করার জন্য এবং নানাভাবে এখানে অশান্তি সৃষ্টি করার চেষ্টা করছে। আপনারা দেখছেন সোশ্যাল মিডিয়ার মধ্যেও কিছু কিছু লোক নানাভাবে নানা মন্তব্য করছে। তো আমরা সব সজাগ দৃষ্টি আছে এবং আমরা যেখানে যার দরকার সেটা আমরা নিশ্চয়ই করব। এবং কেউ যদি মনে করে এইভাবে করে পার পেয়ে যাবে, সে এখনও মূর্খের স্বর্গে বাস করে। Today, Bandh was called, though we did not get much of the response, but There is some effect because there are some people, they actually, they are very much tired of this kind of politics, and I don't know whether they have realized or not that the reason for which they have called this strike, I think it is completely unsuccessful and people have not accepted. Why this violence is repeatedly happening? Is it the way that politics was going on and your government is trying to change that? Yes, we are trying our best to calm the situation over here, and there are some stray incidents, and we are trying our best to make it a peaceful area. O salo hasteni montri okra Professor Doctor Manik Sahani logio tongo Pradesh BJP ni General Secretary Doctor Bipin Debbarma, BJP haste kasku MP Rajiv Bhattacharjee, GB sakham nogo thangwi chopropjaknai butok khlaijaknai BJP ni adong rokno thangwi naikha borok bo.